والتي تعرضت له أبناء اليزيدية أو أبناء الشعب اليزيدي، حيث يدنى لها جبين الإنسانية من هجمة شرسة من قبل أوباش العصب، من القتل والخطف والسبي والاغتصاب والتهجير القسري ودمار البنى التحتية. ورغم ما جرى نقول لهؤلاء الجهات المعنية: أين أنتم من جنوسايد اليزيدية؟ حيث لم نرى أي عمل على أرض الواقع أو مساهمة لتقليل من معاناة هذا المكون المهمش، مثل إعمار المناطق المدمرة. لعودة الحياة إليها بالرغم من تحريرها أكثر من 5 سنوات، فكان السنجار عراقا مصغرا ومكانا للتعايش السلمي الذي يعيش فيه من جميع المكونات والأديان والقوميات، وكنا نعيش بسلام منذ مئات السنين بدون تفريق وتحزب وطائفية. ويؤسفنا بأن نقول إن مدينة سنجار أصبحت مدينة المآسي والاغتصاب وسبي النساء والقتل والأطفال والتهجير. لذا نطالب من المجتمع الدولي وحقوق الإنسان والحكومة المركزية التدخل الفوري لإنقاذ ما تبقى من المخطوفين والمخطوفات اليزيدية، وإيجاد حلول تتناسب حجم الإبادة التي حلت بأبناء الديانة اليزيدية، كون كانت لها الحصة الأكبر من هذه الكارثة. يعلم الجميع بأن ما حدث في سنجار أمام أنظار المجتمع الدولي، وكل من يدعي بالإنسانية لا زالوا لم يتحركوا ساكتين، أصبحوا فقط يشاهدون مآسي ومعاناة شعبنا ومتفرجين للقضية اليزيدية دون أي جهد لإيجاد حلول تتناسب حجم المآسي ومعاناة أبناء الديانة اليزيدية. ولذا نقول للجميع إن اليزيديين في الوقت الحالي ليسوا يزيدين قبل 3/8/2014، لأصبحنا أصحاب إرادة فولاذية بتضحية شهدائنا في جبل سنجار، جبل العز والكرامة، بمقاومتهم الباسلة، ولذا نستند منهم قوة الدفاع عن شعبنا اليزيدي. Îro yekî meha heşt e, em derbasî meha heşt dibin. Meha a gelekî îş. Yani çaxê heka min dibêjin, ferman serê me de hat, el meha heşt, sê meha heşt. Yani em nikarin heka weka, fermaneka tinê jî nav bikin. Mixabinî ve meha heşt bûye meheka reş ser miletê me êzdî çend mişkî de. Ji ber meha heşt jî gelek êş me jiyan kirin. İş roja fermanê bigire. İş qetilama a ser Koço bigire. İş ser Sîbaşê Xidir û Tilizê. Hetanekî bi şehadeta Mam Zekî û bi şehadeta Mam Seîd, hevalê Seîd, hevalê Îsa her wasînekê, yanî em wan şehîda rêzdarî vê rojê de em bîr tînin. Bejna xwe li ber wan de em ditewînin. Yani çaxê heke mesela bêjin genocide ser miletê me êzdî de hatiye û heke em qala 8 sala bikin, bêjin 8 salên ser fermanê re derbas bûye, îro em bîr tînin. Ne, ne hela. Ji ber heke ne îro bi tenê bîr anîna fermanê. 8 sal ne heke em fermanê em bîr tînin. المقابلي إيشا هكا مديتي، مقابلي كشتني، مقابلي خطفاندني وكوجبريه، مقابلي ويا كيجي أبهر 8 سال درباز بوي برخداني هاتا أباكرين. المكون اليزيدي المحترم واحدة من أفظع الجرائم ومن أشدها خزيا وعار، ويجب مواصلة العمل بمختلف المستويات والأشكال حتى اجتثاثهم تماما وتخليص شعبنا والعالم من شرورهم. إن المقابر الجماعية وما رافقها من سلوك وحشي بسبب سبي النساء وتغييب مصائر الآلاف من المواطنين والمواطنات وتدمير المدن والقرى والاعتداء. على الأماكن المقدسة سواء كانت للمكون الأيزيدي المحترم أو لبقية المكونات. والآلاف من المواطنين والمواطنات تعتبر من شذوذ العقل الإرهاب والاستهتار بالقيم الإنسانية وحتى التنصل عن الحد الأدنى من الأخلاق وتقاليد الحروب. وهذا ما يضاعف المسؤولية على المجتمع الإنساني حيثما كان من أجل العمل. 3/8/2014 Ebû dikira 80 û ser me re derbas bû û fermana 74ê. Em Êzidî xelkê Şingal lazimê waqiî bin. Em ne bes li pê peyvê û pê wuhûdê xelkê bimeşin. Hege min xwe em li qediya xwe ne derketê fermanên ser me mistemir bin. Em Êzidî xwe yê Şingal in. Em xwe yê qediya xwe ne. Em xwe yê fermana a 74ê ne. Em lazim e zanibin çima ferman têne ser me. Ferman têne ser me ji bê îrada me. Ferman têne ser me ji tebeya me. Ferman têne ser me ji ebûdiya me. Em Êzidî lazim e bûna xwe îrada, bûna xwe qediya. Em Êzidî lazim e tirba heqê vê fermanê bikin. Em Êzidî lazim e çi bijîn tirba heqê vê fermanê bikin. Em wan naciya ji bîran nekin. Mextûfata ji bîran nekin. Wanê li cihê de şer kirîm ji bîran nekin. Wanê serê xwe dayê pişt bîran nekin. Çaxê bêje em ji vê tiştê hemiyê bêjin fermana mistemir re heta îro jî. Fermanê mistemir bid heta me nazihîn hene. Navê Xwedê mezin Dilovan bi navê Malbendê Şingal Îtîhad Wetenî Kurdistanî îro 38 yanî dikreke mezin e em hemû her sal vê rojê li bîra xwe re lazim e em bînin. Û em hemû vê rojê stîmkar dikin ev cerîmeyek bo bi serê miletê Êzî de hate kirin li Şingalê. Em dixwazin hemû miletê Şingalê de, eşaîrê Şingalê de, ehzabê Şingalê de hemû destê xwe bigine destê yek de û vê îbadê ji bîra nekin. Û li qediya a Êzidiya û qediya vê îbadê bîtir bipirsin û bîtir sax bikin. Destûrî Xwedê û destûrî Tawisî Melek, bêje erdê Xwedê tev kemilîn û dar û berê zozana tev xemilî xatira mîh û beranê serî birî. Xwedê û Tawisî Melek taba wan şehîda jî bi tune naba li bihuştê cihê wan bike û xêr û xilmetê wa qebûl bike û Xwedê û Tawisî Melek Ê çoyî birehemînê û ê mayî bisitirînê, êxsîr, xûşk û dak, bira û bavên me jî bike xêr û silametî. Bê fermanek hebû wan me rakir, wez'ê me xweş bû wan xera kir, wan zêr û malê me li xwe bila kir. Min dî yekî namûsa min tanî, min ba kir wî sultanî, min şêr keşiya xwîn herikî mîna kanî. Banê dikem birayê mezin e û ferman tê ser me bilezin e, dînê şêrînî şêrîn ji me dixwazin e. Xwezka em bimrin em tênî şêrînî şêrîn naguhirin. Hege yek ji Êzidiya maye ew êk jê pê vî dînî bê. Şe'b dîn qewî dika, ev hebûna me di Şingal de dijminî şikestiya. Rast e nexweşî û te'b û zehmet û xeterî kirtê ser ruhê geleka hin bê bes talî her mirin e. Mirineka bi şeref û namûs, êka bi serbilindî, êka bi êzidiyatî, ne bi êkoke êka a bi tine çê. Xwedê û Tawisî Melek xêr û xidmetê do hema qebûl bike û hûn min bi xêr hatên û em dikê min û Xwedê temam e. Careka din dibêjin yanî îro heger Şingal nebê destek wê aweka rojê ez bêjim te weka 3/8/2014 dîse bi serê Şingal de bê. Heger îro bêjin yanî 3/8/2014 karîtek bi rastî yanî însanên me yê belengaz însanên me yê hêjayî wan li ber xwe de yanî belkî me îro me nikarîba îro bi vê derê hazir bin. Ev spasiya me li her însanek îro li ber vê axê de nuqteka xwînê dayî em spasiya wî dikin em dibêjin îro Şingal Şingala wan însanê îro li ber xwe dayî Şingal îro bi rastî Heşdî Şe'bî, YBŞ'ê, YCŞ'ê, Asayîşa Êzidxanê û bi rastî van em bêjin te van karîbû îro însanê me li xwedî li cih û warê xwe derkevin van karîbû îro bi rastî şingalek a xweser şingaleka ew xwe bi rê ve bin îro ew karibê şingalekê ava bike. Wekî hûn zanin yanî sedê caran jî êrîş û pîlanê ser şingal û heta roja îro jî pîlan li ser şingal hene. Yani ji ber îro heger em nebin destek û heger em destê xwe destê yek nebin her yekî ji berezê hizba wî çi bê îro karibin destê biratiyê destê hevaltiyê destê. Ê însanetiyê destê yek û di bikin wê karibin Şingal bi rastî ava bikin. Niha îro wez'ê Iraqê ameten hûn zanin yanî gelek jî nêxweş e, gelekî xerab e. Lê îro Şingal cihê herî amintir ê li Iraqê. Îro Şingal cihê ê berxwedanê ye, cihê ê careka dê em li wê baweriyê de ne weka 2014 ser Şingal de neyê. Ji ber îro her zarokî vî xelkê Şingal îro ew silaha wî milê wî ye, ew ê karibê pêşiya van fermana careka di bigirê. Û em spasiya bi rastî xelkê me ê Şîe û fitwa a Seyîd Sîstanê bidin, ew fitwa dayî bi rastî ew jî fexrek bû ji Êzidiya re, ew jî yanî mecbûr em bi rastî em li her gotinê xwe de li her cihê em tê de em tê de hazir bûn em bêjin yanî wextê fetwa dayî bi rastî belkî heke fetwa nedaba yanî Êzidî talan bûban dê ew mala wî jî bêjin ava û em spasiya wan jî dikin îro em spasiya her însanekî vir de hazir bûye em dikin û em spasiya heya eşayê îro ev dawe ji vî miletî re şand ev xêr çêkir bi navê van şehîdan bi navê van îbadê em careka di spasiya wan dikin û serkeftin serkeftina a xelkê Şingalê ew îro karibê xwe birêve bibê serkeftin serkeftina Êzidiya îro ew karibê pêşiya van fermana bigire û spasiya awe jî dikin spasiya heya eşayê careka di dikin spas.